Кауышып алған күзгүдөн тулугураак күмүш суу козу баган аттуу ырларын Курбаналы Сабуров жазган. Белгилүү акын Курбаналы Сабуров көзү тирүү болгондо азыр 80 жашка чыккан. Курбаналы Сабуров Leylek Cergem, örükzardın mekeni, köp sağınıp, köp enseymin men seni. Körgönümdün artığı yok ömürdü, örükzarın güldöp durgan kezdegi. Leylek Cergem, bağ jetkis jer, degi, asıldardın, en asılı mendegi. Kelgenimden artığı yok ömürde, örüktörüm, bışıp durgan kezdegi. Leylek Cergem, örükzarlı aymağım, örügündün şiresine kanganmın, ömür boyu jaza turgan ırıma, örügündün şirin dikti alganmın.